Minjang Yang ginra kata na mung masha marai 30 tara March shata 20 ya shani hta matsan bai kahtap byin wa na hpe hkrit tsang ai majaw, Myitkyina ginra hpyen yen dabang ni de hpyen koi yen na matu yu hkrat wa ai hpe Myu Sha Pyeng U shiga jaw wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn hpyen koi yen hkrat wa ai gaw, matsan matut byin ai lam garai n nga shi ai rai tim, Myen hpyen dap kaw nna hpyen n-gun chyap bang ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw ai hpe mu mada ai majaw, matsan bai byin wa na hpe hkrit tsang nna, hpyen koi yen hkrat wa ai re lam hpe chye lu ai. Mung shawa nkau gaw garai n du wa shi ai, lam kaw naw re hte, nkau gaw bum myi galaw da ai majaw, masa hpe naw maram yu na matu, nam de makoi nga taw ai ni mung naw nga ai re hte, malawng gaw hprawng yen sa wa sai re hpe chye lu ai. Ya aten, Palana Saint Joseph RCM, Trinity KBC hpyen yen dabang kyem ni hta, hpyen yen masha 8 ting yang rai nga ai hte, malu masha ni grai hkra kadawn nga ai lam chye lu ai. Ya Palana ndai Saint Joseph RCM nawku jawng kaw ya hkyak hkyak ra taw ni gaw, ya hkyak hkyak ra taw gaw ndai dabang up i shara kaw na tsun sang lang dan ai gaw, nambat langai malu masha hpe ra taw nga ai, shanhte ni gaw, ndai malu masha shachyun tau, shachyun tau nga tim shanhte hta ndai kyem hta i, gumhpraw ni n nga ai a majaw, malu masha mari shachyun na matu yak taw lam na chye lu ai. Nambat lahkawng gaw, hka ni hkyep mat na hka toi la hpe yak taw nga ai lam anhte na lu ai. Nambat masum gaw, ndai kyem dabang kaw nga taw nga ai i, ni a tsi mawan ni i, sha na lu na ndai tsi mawan ni hpe shanhte hkyak hkyak grai ra taw nga ai lam anhte na chye lu ai. Hpyen yen hkrat wa ai ni gaw, Mali Nmai Zup lahta 84 hte 86 ginra na, Gwihtau mare, Tangbau Yang mare, Sinitu Yang, Pasip Zup mare, Jahtu Zup mare hkan na mung masha ni rai nna, Palana Saint Joseph RCM, Trinity KBC hpyen yen dabang ni hta wa shingbi na matu hprawng yen wa ai re lam hpe mung chye lu ai.